Beep, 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 tip, tap, tip. No, lähed sööma. Nojah, ikkagi pikk vahetund. Ja muidugi. Mis sa söögis siis võtad? Kuule, mis järgmine tund üldse on? Mata. Kas ühiskond ei olnudki või? No pidi olema, aga tunniplani muutus, Viire ja tema naljad. Aga mis sa siis lõpuks võtad ikka söögiks? Mis meil täna on, supp või? Jaa. Ei, siis ma ei saa süüa. No, miks sa siin nüüd suppi ei söö? Seal on liha sees, kallikene. Supis ja liha? Ise usud ka ennast või? Keegi ei tea, mis sinna pannakse. No, seal on liha, ma ei söö seda. Ma ei tea, ma tõen praadi. Sa võtad praes, ei ole liha või? No, ma ei tea siis, seal on näljas. No, mina ikka võtan prae. Mul on raha kulutada. Terve 1 euro. Säästsin terve aasta. 1 euro läheb nii, et on kohe. Rikas mees, jah? No, naudi oma praadi siis ja liha ja kõike ja... Kindlasti. Lähme koopi. Koopi, jah. Koopisalat. Koopisalat? Maksab nii palju ju. Noh, ma ei tea, mul raha on. Paka! See on lihtsalt kuiv supp ju. Kuule, tead, ma olen järgmine tund ajale kontrol tööd tegema. Oo, ma just tegin ära selle, eile. No, kuidas läks? No, ma ütleks, et 5+ venitab välja küll. Kohe nii kindel endas, jah? Muidugi, ma olen ju Kalle lemmik. Aga tead, Kalle käib meie taga praegu. Kuule, siis jääb küll meie vahele. Aga nüüd räägi ruttu, mis seal kontroldus oli, eks ole? Ma pärast täna viieka sulle. Viieka. Viieks nende saavad lõu. Tead, mis sa sellest saad? Saad 2-3 küsimust vastatud. Aga kui sa tahad pilte terves kontroldust, mis on 5+ peale tehtud, siis ma kuskil 20 eurot, äkki 25, mis siis arvad? 30, 40, 45. No... Mulle sobib ka 50. Ise vali. Jäta, võta või jäta. Pean jälle oma kogumisfondist raha võtma, aga hästi. Hinde nimel teeks ma kõik. Tip tap tip tap tip tap tip tap tip tap tip tap. Siis sa pääs matemaatika klassi, palun. Siis sa pääs. Lubatud. No nii, klass. Laduge oma kodused tööd nüüd ette ja kontrollima nad üle. Kes tegid, kes ei teinud? Õpetaja, ma ei saanud kodus tööd teha, vabandust. No ja mis sinu vabandus on siis? Miks sa ei saanud teha? See ei olnud ju nii raske. Ainult kõigest ruutjuur tuleb võtta ruutjuur. Mul fotomäht ei tõnnud. Või mul koer sõi kodutöö ära, vabandust. Koer sõi kodutöö ära? No siis teed tahvli peale. Ma annan sulle paar minutit aega. Õigemini. No 10 sekundit. Mis see on? Mis sa leidsid sealt? Ma ei tea, see on mingi uks. Mis on taga võib olla? Ma ei tea. Tule vaata seda! Mall jätis meile jõe forellid lahti, mis on paralepast. Wow, kalad! Vaata, kui suured uimed neil on! Mulle meeldisid kotkad rohkem. Ja see koduga Klaara oli ikka tore. Ta oli ikka päris... Tervist! Hakkame tunnikat tegema. Eks ma siis ootan siin teis, et 10.45 pidi ju koosolek olema, pidime selle 2019 aasta kokku võtma. Eks ma siis mõtlen, et mis ma öelda võiks, kui keegi tuleb, et tere, mina olen kohal ja mina on siin. Ei, see ei kõlanud väga enesekindelt äkki ja ma pean nüüd ka madalamalt rääkima, et jõu kutid, mina olen laivis,
See ka ei sobi hästi, mis see pole ka viisaks. Alka boonuspunkte. Ei, see ka ei lähe. Teed tahaks palun juua. Teed, ma ei taha vorstikastet ja kartulit. Ja tahaks hoopis suppi süüa. Ei, see ka ei. Ma ei tea. Ma ei oska midagi teha. Siin üksinda. Mairi, kus sa oled? Ma ei saa hakkama üksi. Lähen sööma ära, lihtsalt, mis ma siin ikka rohkem teel. No, mis on? Mati otsib sind. Otsib? Poisid! Poisid, teid otsisin. That's otsa! No, kes jättis arvutile juhtme ühendamata, jah? Kappi uks oli ka kõik pärand lahti. Juhe oli niimoodi... Mati, jumala, Sirgi oli juhe. Kuule, Mati, mida sa nüüd siin jälle niimoodi koridori peal või? Me just rääkisime läbi, et koridori peal õpilastega ei karju. No, ei saa nii... Akku saab tühjaks ju kõik. Teeme ühe Uno ka, mis sa arvad? Mida? See on õige. Ise oled. Võit.